Good day, sir. I am Rolando Silva Jr. and today I'm going to explain design patterns in software development. So let's proceed to the part 1. So part 1 is not a foundational understanding, which is what is a design pattern. So design pattern is a reusable solution sa common problem sa software development. So, dili siya ready-made code, but a template or guide, or in simple term, it's a blueprint. So, ano gamitin man nato ang patterns instead of maghimo o bag-o kada project. So, ginagamit siya para mas madali ang development, mas klaro ang iyang structure, and mas dali siya sabton sa other developers. So, and testable siya for many years. So, next is ang 3 categories of design pattern. So, diri natay 3 main categories. So, first natay creational patterns. So, how objects are created. So, ang creational patterns is how objects are created. So, ang real world analogy niya is mura siya bakery nga instead nga ikaw mag-bake, ang bakery mo handle sa creation. So, inana siya. So, next is ang structural patterns. So, structural patterns, how objects connect or combine. So, in real world analogy, like a Lego pieces, objects connect together para mag-form siya of bigger structures. So, next is ang behavioral patterns. Ang behavioral patterns is how object communicate or behave. So, yung real world analogy is like a team meeting, people, diba, is nag-coordinate siya rules, just like objects nag-coordinate siya og behavior. So, let's proceed to the part 2, which is the creational patterns in action. So, akong gipili diri nga creational pattern is ang factory method. So, ang problem na iyang resolve is sometimes is we want to create objects pero dili ta gusto na dili ta gusto nga ang main code is mag-depends on specific classes. Like factory method lets subclasses decide kung unsa siya nga object iyang i-create. So for example sa ato ang makita niyo sa ato ang diagram. So natay payment system, no, which is ang PayPal, GCash, and credit card. So instead nga mag-if-else ka, ang factory is mag-decide siya which payment ang imong i-process to create. Okay, so let's proceed to the number 4, which is singleton. So benefit and drawback. So let's clarify lang, no. So ang benefit niya is one instance lang ang class. Example, database connection. So less conflict siya, less resource usage. Then, yung drawback is, problema kay mura siya global variable nga listen siya i-test ang code and sometimes makos siya og tight coupling. So, next is proceed to the part 3, which is ang structural patterns. So number 5 now, adapter pattern. So, solving incompatible systems. So, let's imagine nga yung mga system nga hugaw na kayo siya. So, na siya old classes and na siya bago nga mga libraries nga dili compatible. So ang adapter patterns is mag-act siya as translator. So, with adapter, dili na nimo i-rewrite imo ang inter-system like diri sa to ang sa image nga ako ang makita. Okay, so let's proceed to the adapter versus decorator. So ang adapter is siya ang translator. So
ginagamitan siya gamitan nimo siya kung dili compatible ang imong interfaces. Ang decorator is mag-add siya og features. So gamitan nimo kung gusto ka mo add og extra behavior without changing original class. For example, sa adapter is kanang plug adapter para mo fit ang Japanese plug sa page outlet kay laylay man tag adapter sa kuan every country. So next is ang decorator. Topping sa pizza, pwede ka maka-add og ini mga toppings niya. So inana. So next is proceed to sa part 4, which is ang behavioral pattern. So observer pattern. So scenario example is Nasdaq weather monitoring system. So, weather station updates temperature. Is tanan mag-observe siya like phone app, billboard, smartwatch, ma-notify automatically. For example, there is sa to ang diagram which is natin subject, observer 1, observer 2, observer 3. So, there is inani siya mag-work. So, next is let's proceed to the part 5. So, applied analysis. So, patterns for an online delivery system. So, karon natay i-apply ng design patterns in a real situation. An online delivery system. So, para nindot ang iyang structure sa atong system. Nagamit na rin og duha ka design pattern. So, first nga design pattern ang gamit is ang factory method. So, ang factory method is perfect mo siya para sa different types of delivery. Then delivery, example, motorcycle delivery, van delivery, may nana nga mga like bicycle delivery and so on. So nato siya mga bicycle delivery. So instead yun natay daghan nga if else atong code, ang factory ang mo decide unsa nga object ang iyang i-create. Kung mag-add kag bag-ong delivery type, din yan siya kailangan usabon ang old code, which is magamit lang mag-create lang kag new subclass. So next nga design pattern ang gamit is ang observer pattern. So ang observer pattern kay important siya kayo kay para sa mga real-time status updates like sa delivery app. Customer sa delivery app is natin mga customer, rider, ang admin dashboard and all of them is need siya o mag-receive og mga updates automatically. So example niya is makita niyo sa ato ang diagram which is na siya order receive, preparing food, rider picking up, and the way delivered. So inana yung flow. So with observer pattern ang ato ang system is mo broadcast updates sa tanan subscribers without tight coupling. So pasabot dili siya mag-depend heavily on each other. Okay, so next let's proceed to the number 10. So, ang question there is using many patterns always better? So, ako answer siya is dili. So, kay gamit ang many design patterns does not automatically make software better. So, because sometimes ang simple code is better than a complicated pattern. So, if you force patterns, ang imong code is becomes over-engineered. Kumbaga, mura siya and pattern should only be used kung naay klarong problem nga ilang ma-fix. So, kung sobra ra kadaghan sa mga patterns, mas lisod siya tabton, mas lisod siya i-maintain. So, the best nga approach gid is magamit lang tag design patterns only
when they make the system clear and more flexible and more maintainable. And baka to siya. Thank you.